Helo, croeso nôl i'r sied. Iawn, heddiw yma dwi'n gweithio ar prosiect yr golf sgyn i. A beth dwi'n gwneud i ail-adeiladu a refurb i'r subframe, neu'r cross member ffrynt, hwn sy'n dal. Mae'n dal ffrynt yr injan a hefyd lle mae'r radiator a falle. So mae'r metal hyn hwn wedi cael ei stripio lawr llnau tynnu rhwyd, trin a paent. Wedyn, beth dwi eisiau gwneud i newid hein di'r bushings rubber. A wedyn, rhywbeth mewn ffordd lle mae'r injan yma lle'n car. Mae'n iwsio bushings yma. Mae hynna'n cymryd i fyny'r vibrations a falle. Ond mae'n gadael yr injan symud rhywfaint yn peth yn y suspension a falle. So mae'r hen reid wedi tynnu nhw yn barod. Maen nhw wedi mynd eitha meddal, felly gwasgu nhw. Dwi wedi cael ei newydd, mae hyn i ddipyn mwy stiff. Dyna'r problem sgen i wan ydy, dwi angen basically cael hein i ffitio yn y twll yma. Rwan, so'r shed mawr yn di llosgu lawr, so ni'n iwsio press o gyn i fanno. Ond, dy hynna mae'n siŵr wan. Ond i wedi trio roed o'n feis, a jyst gwasgu'r feis amdano, ond mae'r feis bach sgen o fi, di'r ceg i mi gon tifn, oedd o'n mond yn gwasgu ar fanna, so oedd o'n dreifio fo mewn yn syth, so oedd o'n popio allan. So beth dwi'n wedi trio wneud i bildio rhyw patent bach, sy'n iwsio threaded rod fatha hwn. Dwi wedi bod yn meddwl amdano fo. So beth fydd o'n digwydd fydd, mewn ffordd fydd y bushing ar y rod fel hyn, a trwy'r twll yma, pan fydden ni'n tynhau'r bolt yma, fydd o'n pwsio'r bushing i fyny i'r twll ac i fod i le. Dyna di'r theori. Dwi'n mwyn os dwi'n mynd i weithio. Dylsa fo fod yn iawn, cos dydy'r push... Maen nhw'n... Da chi'n gallu gwasgu nhw kind of i lle. So... Dwi'n mwyn. Cael ni weld, beth gyntaf dwi eisiau gwneud, dwi eisiau bildio mewn ffordd i hwn. Os dwi'n meddwl amdano fo, drwad fel yma. Dwi eisiau rhywbeth i ddal yr bar, yr threaded rod yma. So dwi eisiau bildio rhywbeth o ffrâm gyntaf. So mae gen i rhyw hen offcuts pren, so ni'n drio hynna. Dyna lle o'n haws chi ddall beth dwi'n gwneud. So mae beth dwi wedi bildio. Mae'n edrych dda Stonehenge bach. Beth sgyn ni di, mae'r threaded bar yma mynd trwy'r coeden yma, trwy'r twll lle mae'r bushing wedi fynd, ac ar y gwylod yma, mae'r bushing, mae'r threaded bar yn mynd trwy hwnnw, efo penny washers mawr o dan nhw, fel hyn, basically. So theori di os dwi'n tynhau'r boltar yna, mae'n mynd i godi hwnna, mae'n mynd i drafeilio fyny'r threaded bar. Wrth gwrs, wneud hynna i fod, tynnu fo i mewn lle mae'n ista yn y ffrâm yma. Dwi wedi rhoi dipyn o gris yn helpu fo. Dwi'm yn gwybod. Dylsa fo weithio. Mae'n dweud reit gyfyng i gael spanner i mewn i fanna. Dwi'n mynd i sgrifio hyn at ei gilydd. Fel bod fi yn gallu symu nhw os dwi isio. Just trio spanner. Hei, so nath y broses yna gyd gymryd 4 awr. Ac o hynna cynnwys fi just yn crio yn ddistaw bach yn shed am 1 awr. So dwi wedi skipio hynna, cos dwi'n meddwl bod chi eisiau gweld hynna, really. Oedd hwnna'n nightmare, i fod yn onest. Be oedd bob tro ni'n tra gwasgu nhw, oedd nhw'n mynd i mewn at ei gilydd fel yna. So, be ni'n gorau wneud mewn ffordd oedd, eisiau screwdriver, bob tro ni'n tynhau'r sgriw, ni'n gorau trwy pwysio fo fyny. Just gwaith fidlu, cymryd amser. Ond mae dyna i ewan, so. Un peth arall eisiau sylwi, dwi wedi rhaid at ei gilydd, felly un bolt ar gwylod, a un peth dwi wedi sylwi dydy'r tylla yn y bracet o dan hwn ddim yn matcho fyny. A cyn i mi rhaid at ei gilydd, wedi sylwi bod yna rhyw doedd y bracet sy'n mynd hollol syth ac yn sgwar, ac o'n i'n siŵr iawn os oedd o i fod fel yna, ta be. Wel, mae'r ddau ben dyn nhw'n cweit yn hollol sgwar. Dwi'n meddwl sy'n get away o'r pen arall, ond mae'r pen yma
Mae'n reit drwg. Dwi wedi testio fo fedrai gael 2 boltan drwg. ond be dwi'n boeni amdano pan mae ar y car so amdano fo fydd pwysau'r injan fydd rhan o pwysau'r injan a radiator bod i mar hwn so da'n dipyn o straen be dwi'n misio di bod yr kink neu'r twist extra yn y brackets am di reid rhyw force ychwanegol i bob dim ac yn efo the job's worth doing wrth ni'n neud o'n iawn so dwi'n wedi dynnu'r top yma eto a just tynnu'r brackets a dwi'n mynd i reid o mewn feis a just trio hamro yn ôl i llap, really. Fatha dwi'n dweud, mae'n eitha weithio fel mae o. Ond, ac yn bod o'n y shed ar y workbench wan, wrth ni'n drio neud o'n iawn ddim. So dynnu hwn off gyntaf i ddangos i chi yn sy'n drwg ydy. So maen nhw'r brackets o'n i'n sôn am. Os da chi'n gallu gweld o'r ongl lan. Mae hein yn... Mae'n ei fod yn mynd syth i fyny, a maen nhw'n mynd allan. Sblio allan. Mae'r rhy canol ma'n gam hefyd. Be sydd yr brackets, hwn oedd ni wedi bod yn beintio restorio, o'r car scrap oedd o. Ac oedd darn top yn o'r racks oedd wedi twistio i gyd. Be dwi'n mos i ddigwydd i pan oedd ni symud o yn y yard. Oedd wedi cael ei llusgo am y tractor, basically. Mae rai gen i bod hein di twistio dda cynnu. Rhyfeddol mae hwn yn edrych o waith, ond hwnna oedd y gorau ar ddau. So, ella beth sy'n digwydd mewn ffordd, mae di twistio, ond mae bob dim di twistio ar ei faint, so mae dal yn ffitio. Be dwi'n mynd i ydy, trwy'n yma feis, dwi'n meddwl beth rhaid i wneud ydy, maen nhw wedi agor allan, dwi'n meddwl eisiau cael ei tynnu fyny, maen nhw. So, dwi eisiau gwneud hynna ddau wan. Mae dipyn o'r job cyrraedd allan o'r bushings rubber, so dwi'n meddwl wneud gosod ar ei ben o, sut maen nhw'n ffitio'n iawn. Dri hynna, dwi'n siarad iddyn nhw. Reit, dwi wedi gorffan hamro nhw, a maen nhw'n well. Dwi ddim yn berffaith, rhaid ni iwsio'r hyn, mwrthol mawr, i sortio nhw allan. Wrth yr ochr yma reit da. Maen nhw mewn rhes, eitha syth, dipyn mwy o waith ochr yma. Maen nhw sythach wan, ddim cweit mewn rhes fel yna. Mae hwn yn metal, tail, oedd hen feis bach goch drên. Dwi'n siŵr rhan yn gwybod beth hitio i. Yn waldio fod dim anni. Sicr cag efael bach yma ddau gwir. Ond dwi wedi trial ffitio nhw gyd. Maen nhw'n mynd i mewn y bushings lot gwell wan. Mae sgriws yn mynd. Dyna bod hwn i'm yn canol. Beth sy'n mynd i mewn hwn di jyst sgriw bach. Yn bret. So mae gennym ni rhywfaint. Chod yn bod y bushes rubber, mae yna ple yn y bushes. A mae gennym ni gan o ple fama. So dwi'n mynd o'r boenus. Bod nhw'n mynd iawn. Chod i fod y dydd os dyma'n mynd i weithio, ac os dwi'n creu problemau ni. Dwi'n meddwl, mae siŵr yn beth sy'n digwydd mewn ffordd ydy bod bolts yn snapio. Mae'r bolts sy'n mynd i mewn i hein, mae hein wedi mawr, M10s, dwi'n mynd i dipyn o gryfdar yn nhw. So, mae nhw'n barod i greu nôl wan, ond wrth gwrs yn bod fi hamro nhw fo mwrthol a trio twistio nhw fo grips. Paint sydd dod off, so waith mi jyst rhoi cwrt o paint neu samdyn o llaen o fyny, samdyn o lawr a just slaps ydyn nhw a push paint arnyn nhw a dwi'n meddwl iawn ydyn dwi'n meddwl peth dwythaf dyn eisiau gwneud ydy torri boltia i ffitio ein fod yn mynd trwy bushes ac dal y ffram neu wylod y car so'n brys gwyllt yn dal nhw waith ni'n neud nhw so ie, dwi'n mynd i gorffan hwnna wedyn. Iawn, na bob dim wedi cael ei beintio nôl. A mae nhw'r bushes yn ei lle. Be dwi eisiau neud ydy rhoi hein, pwysio hein i mewn. So na reid chydig bach o dyblygu 40 yn y bushes gynta.
Mae'n job canol mewn. Ond munud i un ochr, llall yn mynd reit handi wedyn. Mae'r un peth ochr arall. So, fel mae'n gweithio, mae'r bracket yna wan cael ei ddal gen y bushes. So, tan at top ar ei ben o. Hwn bydd darn sydd yn dal y radiator falle. Dyn o blaen y tylla yma a ddim yn leinio fyny yn daclus. Mae'n lot gwell hwn. So ia, dim ond yn un iawn. Symud chi yn ochr yn y bach. Sgwsio chi dde. Just another one. Iawn. Na fo, dwi'n meddwl. Fan o'n ei hwn arno fo, gan bod ar y bench. Be di hwn? Ydy'r engine mount. Ie, beth mewn ffordd ydy bloc masif o rubber mewn ffrâm metal. So eto mae hwn i gyd jyst meddwl am injan car. Mae fe breitio falle pan mae on. Mae hwn jyst yn absorbio lot o hynna. Ond bydd y car yn crynu. Mae hwn yn ei newydd, cos dyn nhw'n bethau drud iawn i crynu. Wrth gwrs sy'n digwydd wrth amser di, mae'n gwisgo allan mewn ffordd. Mae'r vibrations yn chwalu nhw. Ac am na rubber dyn nhw. Mae nhw'n mynd yn frai. Mae'r rubber bod o'n sychu allan. Mae'n breuo. Ydy rhyw 15 pint di newydd. Wrth gwrs mae'n haws yn ydw. Pan dydy'r bracket yma ddim yn y car. Dwi'n mynd neud o'n dyn iawn wan. Be na i cyn osod o yn ei le yn
derfynol, wedyn ni'n rhaid gris o'n o. Mae gen i gris yn rhywle. Stwff hwnna. A beth ydi copper slip neu copper gris. Mae jyst fatha gris arferol. Ond mae yna... Os chi'n gweld o? Mae gris, fatha powdwr copper yn efo. A mae o'n ideal i'r dybysau fel hyn, sy'n mynd o dan ceir a falle. Mae'n tynnu bara well, mae jyst gris arferol. So na fo. Just injan dwi'n siarad. Actually, mae'n un peth arall. Mae boltio fi fan, dim problem man. Os dwi'n cofio tyllen gam trwy blaen. Ond dwi wedi meddwl, mae hein yn cael ei torri. Mae nhw'n... Beth di seis hein o'n? So mae pwltio yma wan. So mae'n rhyw 10 cm o thread. Ac os dwi'n cofio'n iawn, rhyw 72. Dyn nhw'n fod. Be nhw'n gwneud, maen nhw'n mynd fyny fel yna. Trwy hwn. Trwy'r chassis car mewn ffordd. So dwi wwan angen torri hein. Mae yna bedair i lawr i 72 centimetr. So wrth mynd hynna wwan. Dwi bob dim efo'r subframe ffrynt mae wedi cael ei wneud. Dwi'n gweld os ti eisiau greindar, ti eisiau hacksaw. Mae hein yn boltio M10. So maen nhw'n 10mm trwch. Fel allu. So dwi'n meddwl wneud stiwsio greindar, fyddai'n gynt gan gen i bedair i wneud. Dwi'n setio fyny, o'n i chi nôl. Mae nhw'n pedair boltan, dwi eisiau torri. Rwy tap yn nhw, ydyn nhw sy'n i gael gweld lle i wneud. Mae'n handi cael calipers fel hyn. Neu multimeters fel chi'n gael nhw. Mae'n gallu mysyn mewn lot o gwahanol ffyrdd, dim just fel hyn. So mae hwnna 73 fel yna. Ond mae hefyd 73 fel yna. A mae 73 fel yna hefyd ar dymder. Ti'n gweld hwnna? Mae hwnna'n sticio allan 73mm mewn ffordd. So dyn ni eisiau mysyn nhw fel yna. Cofio hefyd bod ni'n mysyn nhw. Mae eisiau cyfri'r o'r washar ymlaen. So, mae'n reid o'n ola marcio fo. Mae'r pigyn yn y top yna yn eitha sharp. So, dwi'n jyst a marcio'r tap yna. Gweld yna hoel yna. Dwi'n dweud reid beiro neu felt pen yn wedyn, neu pensol. So, hwn jyst i cael y marc cychwynnol. Na i dorri fo. 73 di'r maint i fod. Dorri efo shedan bach o fwy. Cos ydych chi'n torri efo greindar. Gadael hen burrs. Eitha hen darna bach sharp. Sy'n cael ei ffeilio lawr. A top tip arall i chi. Cyn torri'r bolt. Thrediwch boltan i'r gwylod. So os ydych chi'n torri efo greindar neu efo axon yn beth bynnag. Mae yna jans neith y thread gael ei gnoi fyny rhywfaint. Hynna jyst wrth torri neu bod y bled yn llithro. A wedyn, am bod y boltan anna fo'n barod, jyst wyndio hwnna allan os isio, a dylsa fo, neu neith o drio llnau'r thread. Be sy'n anodd di os da chi'n trio rhoi boltan ar y thread sydd wedi torri'n barod, illa bod yn job cael ei gychwyn neu cael ei gychwyn yn syth. So just sgriwiwch hynna lawr i'r gwylod gyntaf. Mae'n dod lot haws. Neu ddangos chi ar ôl torri fo.
Iawn, ai. Neud y marc na well efo pensol, neu dorri efo grinder. Rwy'n mynd allan o hynna, neu wedi setio'r shed ma'r dan. So, na i just torri nhw, gwych chi weld. Iawn, ma'n nhw'r bider wedi cael ei torri. Dyn nhw'n union rhywfaint, ond oedd hi'n oer allan. O beth dwi'n gofio, lle mae'r ffram yn mynd ydi eitha section sgwar o'r corff. So, dwi'n meddwl bod och bod nhw'n chydig bach rhy fawr. Jyst bod nhw'n rhy fach. Wedyn, os chi'n gweld, efo hon, dwi'n meddwl di'r gweitha, os chi'n gweld y top. Jyst oedd chi'n cychwyn greindio, neu torri lle, mae'r bled gallu llithro rhywfaint. So dwi'n gobeithio hwnna'n bo fi wedi y boltan yma'n barod. Felly gawn ni job tynnu fo off. Drwy'n gyntaf lle. Ond yn eitha boltan yna, llnau y thread i fyny, fel da ni thynnu o hwnna. Os gawn ni weld. Byddai'n ffeilio'r top lawr. Cos mae yna ochra siarp yna wan. Ond hefyd, ti eisiau rhoi rhywfaint o siamffr iddo fo. Just fod yn haws. Cael o mewn o'n y twll, felly yna fod. Gawn ni weld os ydych chi'n boltan allan. Llawer o ffeit o'n. Dwi'n gwisgo'r menu wag, cos mae'n mor oer. Bob ddim yn sticio nhw. Reit, so. Ie, yn dod o'na. So erbyn ni di bygro'r thread i fyny fan ar rwla. Wedi dod o'na yn eitha taclus a di gael o'n ôl anna fo. Os ydy dwi'n mynd yn ddrwg uffernol, os yn gallu iwsio dau ym nhw'n gael fan i llnau'r threads, ond dwi'n bod hwnna'n iawn. So os dwi'n mynd iwsio ffeil, jyst hen ffeil fawr, a tacluso'r ochra yma, jyst chydig bach o befal yna fo. A fo, job done. Iawn, wel. Dwi'n meddwl bod chi eisiau gweld fi'n ffeilio boltio lawr yn ymwneud. Iawn. Wel, chi tro nesaf am siŵr. Da!